Cześć widzowie, z tej strony Lubek i dzisiaj będzie FNAF, jak widzicie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Miało być w wakacje więcej filmów, ale są wakacje, więc nie mogłem jak nagrywać. Ale no, no tak. No to zaczynajmy trzecią noc. Dobra. Dobra. Tak można. Podobno jest jakiś bug, więc chcę tak postoję chwilę i zobaczę, czy działa. Jak nie działa, raczej jak działa, to zacznę od początku nocy, żeby nie oszukiwać. Tylko chcę zobaczyć, czy to działa. Trzeba tak tylko na konsolowe wersje to działa, żeby ktoś się nie wystarczył, jak jest na komputerze. To znaczy, że Fred... jednak nie działa. No to zaczynajmy grę na poważnie. Ten FNAF jest najgorszy według mnie, bo nie masz jak się bronić. Musisz dosłownie biegać ciągle i sprawdzać, świecić inne... Nie chciałem tu iść. Inne różne rzeczy trzeba sprawdzać. To nie ma odpoczynku, nie ma zmiłuj. Nie! Kurde! Dobra. Coś mi wyskoczy zaraz. Dobra, tu sprawdzam. Tu słyszę. Kurde! Jezu. Stresuję się. Fredrel! Dobra! Jezu, straszy mi tak. Ja nie mogę. Czemu mi ekran mruga? Czemu mi ekran mruga? Ta jest już, nie chcę zginąć. Tak! O! Zrobiłem to! Frajerzy! Walcie się! Zrobiłem to! 2 dni do urodzin. No znowu leżę.
Nienawidzi cię. Wstawaj. Musisz wstać. No właśnie, mówię. You can get... Możesz wyjść tym razem, ale musisz się pośpieszyć. Dobra. A, no tak, zapomniałem. Juhu, wyszedłem. Dobra, co ty? Gdzie jest twoja maskotka? Moją jest Spring Bonnie. Mój tata mówi, żebym uważał, bo może mi ugryźć palec. Mówi, że to papka na palce. Dobra, gdzie? Typie, widzę cię. Dobra, co ty? Czemu jest w kwiatku? Ja nie mogę. Musisz uważać. Słyszałem, że podobno ożywają w nocy. Jeśli umrzesz, ukryją twoje ciało i nikomu nie powiedzą. Chłech. O, dobra. Czemu się tak martwisz? Do zobaczenia na imprezie. Gra aktorska. Co ty mi powiesz? Czy ty nie jesteś tym dzieckiem, który się ciągle chowa pod stołkiem i płacze? Ha. Nikt się nie boi. Czemu więc ty się boisz? Nie bądź takim dzieckiem. Przestań być takim dzieckiem. A, nie chcę tu. Tu. Ha, wiedział. Czemu płaczesz? Nie podoba ci się moja kolekcja zabawek? No brzydka jest. Czemu on ciągle za mną idzie, no? Nie idziesz na imprezę? Wszyscy idą na imprezę. O, czekaj. To jest... Musisz iść. To jest twoja impreza. Ha. Biedny dzieciak. A, nie chciałem tu. Ho. Be careful. Bądź uważny. O, Fredbear Friends. Chciałem wam to pokazać. 83 rok to jest. To jest Fredbear, Foxy, Bonnie i Chica. I znowu Freddy. Znowu napis. Czemu on ciągle za mną idzie? Pytanie dnia. To jest typ na zegarku. Zauważymy jedną rzecz. Bo Crying Child to jest dziecko Williama. Chyba każdy to wie. A Mike to jego brat. To jest pokój siostry tego dziecka, w którym gram. To gdzie jest pokój Mike'a i jego rodziców? Oraz łazienka i kuchnia i inne takie. Wow. Mnie wystraszył. Jutro jest kolejny dzień. Juhu, czwarta noc. Mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj Fredbeara, bo nie pamiętam, czy jest. Juhu. O kurde, już dziad się pojawił. Dobra, od razu klikam, bez strachu. Jak będzie jumpscare, to narobię w gacie, ale guzik mnie to obchodzi. No, co one się tak pojawiają, dziady? Nie po co, tu nie trzeba na razie. Tu chcę. Skurczybyk. Zauważyłem, że ostatnio boniacza nie ma. Niech on mi się nie pojawia. Chica jest w kuchni. Mam nadzieję, że Foxy'ego nie będzie. A! Słyszę... Kurde, nie wiedziałam, czy to są oddechy, czy co. Kurka wodna. Jezu.
tymi swoimi oczkami na mnie patrzy się lampi, czat. Tak, widzę cię. Oh yeah! Czwarta noc, frajerzy. Pip, pip, pip. Gdzie ja jestem? Proszę, wypuśćcie mnie. Patrz się ruszyć. Proszę. Kurde, do mikrofonu nie gadałem. Proszę, wypuśćcie mnie. Dziady nie wypuścili go. Dobra, zobaczę, czy piątą noc przejdę. Trzecią i czwartą przeszedłem na farcie. To może być trudne, bo Fredbear, a nie znam go. Już się ruszył dziad. Już nie zrobię. Już bez sensu. Bo jak mi wleci Fredbear, to już po mnie, to... Dobrze, że nie przechodzę 6 nocy. Nightmare Fredbear. Co to było? Kurde. No co to jest? Chwila. Muszę sobie poczytać o tym, bo... Jezu, boję się. Kurde, pierwszy raz słyszałem ten śmiech. Wróciłem, widzowie. Zaraz odpauzuję grę, ale chcę wam przeczytać o co chodzi z tym Fredbearem Nightmare, czy jakoś tak się nazywa. Bo akurat mam taką magiczną książkę, nazywa się Ultimate Guide, więc trochę wiem. O, Nightmare Fredbear pokazuje się tylko podczas nocy 5 i 6. Po 4 godzinie. To dobrze. I może zaatakować zewsząd. A kiedy jest w pobliżu, nie pojawiają się na animatroniki. Zwracaj uwagę na odgłosy. Jeśli usłyszysz śmiech, sprawdź łóżko lub szafę. Jeżeli po śmiechu słychać kroki, sprawdź korytarz. No kurna, to usłyszałem, a nie było go nigdzie! Ła! Jezu, wkurzyłem się teraz. A! A! Oj, już po mnie oszukali mnie. Miał się pojawiać po 4. Do Jasnej Anielki po 4 miał się pojawiać. A to była 12 godzina. Dobra, koniec z tego. Muszę wiedzieć, jak się... Było tylko napisane, kiedy się pojawia. Nie ma jak się bronić. Nie wiem, co miałem zrobić. Jak w szafie, to zamknąć szafę. Jak w korytarzu, zamknąć korytarz. A tu to nie wiem. Poświecić na niego nie wiem w sumie. W następnym odcinku się dowiemy. Wy pewnie już będziecie wiedzieli, ale ja się dowiem. Więc mówię wam na razie i cześć.